helo. Croeso i'r stream. Ca fi gwybod sut mae'r sain yn gweithio fan hyn. Credu os fi'n cymryd hwn lawr. Dylen ni bod yn okay. Ond os dwi ddim yn iawn, jyst gael fi gwybod. Achos fi'n keen iawn i hwn gyd redig yn llyfn. So, trio, nôl yn i'r Awr Retro. Mae hwn yn Aladdin ar SNES. Hwn yn gêm plentyndod, o'n i wir yn joio. A nes i ddim curo fe pan o'n i'n ifanc. Ond, gawn ni weld sut hwyl byddai'n cael fel oedolyn. Ond lot o... Mae'r gemau Disney ar y Mega Drive a'r SNES, y Super Nintendo, yn lot o hwyl, a wastad yn joio nhw. Just eisiau gweld nawr. So, gemau lliwgar iawn, llawn hwyl, just eisiau gwirio, falle wneud roi'r volume lawr ychydig ar y gameplay. Ond gobeithio gawn ni rediad da o'r gêm yma. Dyna ni. Mae fe yn neud rhywbeth odd fan hyn. Mae'r audio di symud i'r sgrin yma yn lle'r un arall. So, just eisiau newid hwn yn gyflym. Achos bydd e'n just yn rwystredig iawn. So, dyle hwnna bod yn okay. Okay. Oedd eithon ni trwy cyfnod, fi'n cofio gyda Emrys, eithon ni Awr Retro neu, eithon ni trio gorffen y gemau mwyaf caled, sef y Lion King a Aladdin ar y Mega Drive. So ni wedi wneud SNES, ond fi ddim yn credu mae'r gêm yma yn cael ei adnabod fel un o'r gemau anodd. Oedd e ddim mor anodd â yr Mega Drive. So bendant. Fi'n gobeithio o fewn yr awr, fi'n rhoi hwnna fel heri fy hun. Byddai wedi gorffen y gêm yma. A mewn un rediad heb game over. Dyna yw'r nod. So, does dim... Dwi'n methu gaddo bod e'n mynd i bod yn rediad cyflym. Good. Ond, gobeithio byddai'n rediad cyflawn o fewn y terfyn amser yna. So, so fersiwn dwi'n chwarae yw'r fersiwn Ewropeaidd, sef PAL version. Mae rhywbeth eitha special am y gemau fideo Disney. No, oedd remastered, version remastered ar gael ar bopeth na. Fi credu mae fe ar Switch, PlayStation, yn fwyaf o'r consoles. Fi'n wedi gweld oedd reswm da i nhw wneud achos pobl hen fel fi sy'n hoffi ail byw plentyndod nhw trwy chwarae gemau. Ond dyw hwn ddim yn remastered. Mae hwn yn chwarae trwy defnyddio'r Super NT, sef yr analog thing, ond mae fe'n chwarae ar cartridge greiddiol. Wy.
bod nhw'n ofalus fan hyn. Wy. Gobeithio mae yna bara neu rhywbeth. Na, dim byd. Wow. Oedd yn lwcus. O, mae yna bara fanna. Sy'n gret. Dim ond un. Ok, so mae'r bara yn rhoi un i calon nôl i chi. Ond mae'r... beth yw e? Mae'r cig, neu'r QR, yn rhoi y colonnau i gyd nôl i chi. Ok. Oh, shush. Right. O, dyma ni. QR. Oi, oi. Gwylio. Sa'n gwybod sut i fod cael nhw. Oh well. Dim ots. Lefel 1 mas o'r ffordd, hapus iawn dy hwnna. Whoops. Lwcus mae'r cig yna'n barod i achub y dydd. QR, dyna ni'n dweud. Wy. Oh! Sut nes i ddim weld e? Yn huge. So, ie, nes i brynu CRT TV bach, cute, ond so ti 'di gweld nhw tu ôl i fi, falle, fi ddim yn siŵr, ond mae yna CRT monitor bach, a mae yna teledu combi gyda VHS. Dwi'n gwybod pam, really. Mae jyst yn rhywbeth fi jyst yn meddwl, o, bydd hwnna'n good, ond hollol fi angen. Right, mae fi cael y patrwm yma'n gywir nawr. Ond, pam lai? Ui, dyma ni. So, osgoi hwnna. Yeah, come on. Amdani. Woohoo! A dyma Jasmine. Hyfryd. Password. Nôl yn y dyddiau lle o rhaid chi ysgrifennu lawr o darn o bapur. Genie, Abu, Aladdin. Pwy yw'r boi? Y Sultan. Nhw jyst yn galw fe'n Sultan fi'n credu. Together, Aladdin and Jasmine escape the Sultan's guards, run to Aladdin's home, high above Agrabah. There, they enjoy the view and discuss their dreams for the future. Unfortunately, they're found by the guards, who drag Aladdin off to the palace dungeon and Jasmine back to her father, the Sultan. Okay. Then thrown into the deepest cell. But all he can think about is the beautiful princess. A strange old man appears, offering to set Aladdin free if he'll come on an adventure to the Cave of Wonders. Glad to get out of prison, Aladdin doesn't suspect that the old man is actually Jafar in disguise. Dwi'n bother o? Yeah, go on. Actually, mae'n fwy pwysig ar gyfer y rai coch. O, daro! Pam? Mae rai coch yn gadael chi prynu rhywbeth o person, y gwerthwr
Sa'n cofio beth yn union. Ond ti'n gallu prynu rhywbeth da. Oh. So mae 61 afal dy fi, so dylen ni bod yn taflu mwy o falau. Hyn yn bwysig nawr, mae'r thing yma, mae'r flying beetle yma, yn rhoi cyfle i chi ennill. Yes. Cyfle i chi troelli rolwyn look neu siawns, a trwy cael hynny, chi'n gallu ennill continue arall, sydd falle mynd i bod yn peth da yn y rediad yma, ta beth. Yn ffeindio... Right, so fe rhaid I fi... Just neidio dros rhain. Whoosh! Oh. Okay. Cwrdd ar carped hyd. Right. A dwi'n gallu cael credit. So, pan fi'n dweud rediad cyfan, mae hwn yn cynnwys continues. Fi'n cael continues. Right, mae wedi bod yn spell. So, mae y ser ni eisiau. Mae'r ser yn rhoi continue I ni. Come on. Fi ddim eisiau one up. Fel arfer byddwch chi'n hapus, ond cymharu hwnna gyda continue, chi'n cael o leia 3 bywyd. So, falle tro nesa. Dylen ni mynd am hynny. So pan chi'n bach yn rusty gyda gwybod beth sy'n angen neud. Dyma ni, na I cael yr un yma. Okay. Di angen y bara yna. O hei. Allen ni wedi trio. Beth? Ydy fi bod hwnna? Bywyd. Okay. Mae fwy... Dyle fe bod yn haws. Nid efo hwnna. Yep. Wy. Gallu cael rhain. Gadael hwnna'n mynd ar redig. Wii. Neud yn okay am amser. O bach o ffaffio I gosod pethau fyny heddiw, so... Infidels! Fi'n gobeithio gorffen cyn chwarter wedi 8. Gobeithio. As soon as a boot touches the gem, the cave begins to collapse. They're going to have to get out of there. Ooh.
Okay. Infidels. Y tric gyda'r lefel yma yw mae angen peidio brysio gormod, neu chi ddim yn mynd i gallu gweld beth sy'n dod nesa, achos chi'n sgrolio, chi'n symud o'r chwythu i'r dde. Os dyw'r peth chi'n neidio ar ddim actually yna to, chi jyst yn mynd i marw yn y lava. Oi. Off! Na! Come on! O, ni ddim eisiau na. Whoosh! Right, in the zone. Oi. Os ti yn cwmpo, y bron yn amhosib i just... Achos os ti'n cael eich bwrw unwaith, fel arfer, mae dal dy ti cyfle i neidio i lle ddiogel. Yn fanna, gwelwn ni, ddim opsiwn. Sy'n stuck rhwng dau carreg uchel. Ww! Okay, dim angen hwnna, ond yn i pigo fe fyny ta beth. Oh. Come on. Oh, ni eisiau yna. Mae di dyflannu nawr. Oh. Daro. O wel. Mae'n iawn. Oh. Y galon yn mynd lan. Naid. Un arall yn mynd lan. Ydy. Oi! Oi! Wff. Okay. Oh. Oh no! Shocker. Right. Oh na! O'n i'n meddwl dyna'r diwedd. Ah! Okay. Ddim fath o checkpoint yn y levels ma sy'n tricky achos mae rhaid chi'n neud e gyd mewn un. Gallai ymlacio. Ooh, hoo, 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 hoo. Okay. Wow. And Abu escape and deliver the lamp to Jafar, but he tricks them and seals them into the cave. Fortunately, Abu cleverly stole the lamp from Jafar. In order to read the writing on the old lamp, Aladdin rubs it with his sleeve and poof! A genie appears and declares that Aladdin is his new master. But first he invites Aladdin into the lamp. Okay. Wah, wah.
Oh, R.I.P. Robin Williams. Oedd e'n arbennig yn y rôl yma. Yn anodd. Rhaid bod yna wedi bod anodd i Will Smith cymryd ymlaen yr live action version o Aladdin. Meddwl faint mor dda oedd Robin Williams di wneud yn yr animation. Just... Never had a friend like me. Wow, really fun. Okay. Oh my gosh. Nah. Okay. Mae pwyso nôl yn amlwg yn mynd i bod yn help mawr heddiw. Fi agos i'r sgrin. Aladdin's here. Never had a friend like me. Never had a friend like me. Ddim hyd yn oed yn mynd am y rai coch na. Ddim eisiau cymryd y risg. Hwn. Oh. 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 Da-da. And that's it. Ooh. Hoi, hoi, hoi. Ah. Wow, wow. Pam? Pam? Pam nes i hwnna? Sioca. So fi'n gallu neidio arnyn nhw, neu dal y cordyn yna. Neu'r lever yna. Eitha neis. Bounsio ar top nhw. Hwy! Oh. Un munud. Oh, come on! So dyna oedd yr un cyntaf. Mae yna fwy o credits. Ddim di llwyddo i wneud heb defnyddio'r un continue. So, bach yn siomedig dy hwnna, ond mae'n digwydd. Okay. Come on, yna. Oh. Never had a friend like me. Wei, I'm mynd i gadael fi cael continue nawr sy'n eitha neis.
corwynt na. I dal fi allan unwaith. Yn y tro yma. Digon i gorffen y lefel. Okay. So, ser. Ser, ni'n chwilio am ser. Oh, na. Yes. Yay. Okay, dal ymlaen. Tiod, ni dal on i... Ni dod yn... Shwmai, fel chi weld bach o'r classic Awr Retro formula, lol. Hey, shwmai, Kieran. Yeah, oh, well, mae fe wedi bod ar y rester i wneud am spel nawr, a fi wrth fy modd gyda mynd nôl i hwn. A oedd gyda Emrys Cor, a oedd Owain gyda'i mewn chwarae gyda'i crew o ffrindiau D&D. So, o'n i'n meddwl, wel, dyma ni cyfle perffaith. Oh, come on! Cyfle perffaith i chwarae bach o SNES. Oh, come on. So, yeah. A fi yn hoff o Aladdin. Yn dweud, wnaethon ni y sesiynau na lle o'n i'n chwarae y gemau mwyaf anodd, fel 16-bit, so wnaethon ni gorffen ages yn ôl nawr, Lion King ar y Mega Drive, mae pawb yn nabod fel un o'r gemau fideo mwyaf anodd, a Aladdin hefyd. So ni'n meddwl, wel, oedd dy fi Aladdin ar y SNES, y Super Nintendo yn tyfu fyny, so, pam lai, tiod, think good i gorffen hwn. Mewn awr, dyna'r challenge. Awr Retro. Gorffen ar stream. Fi wedi cael un continue hyd yma. Ond fi'n gobeithio... Diolch, chi'n cael... Byddai ddim yn redig allan. O, continues. Wow. A byddai'n gallu gorffen y gêm yma o fewn awr. O, na. Mae wastad balwn arall. Falle na i neidio ar y pen. Yn lle... Sut mae... Ti dal yn Aberystwyth, Kieran? Sut mae bywyd? Ti di gweld bod na... memory... Card Pro neu 2, Mem Pro 2 ar gyfer y PS2, sy'n gallu, chi'n roi'r memory card yn PS2 greiddiol, a chi'n gallu rhoi SD card a llwytho, obviously save state, ond chi'n gallu llwytho'r game ar SD card. Fi wedi bod yn aros am rhywbeth fel yna ers gymaint o amser. Fi'n gwybod mae'r MacBoot ar gael, ond mae'r Mem Pro 2 yn swnio'n anhygoel, so fi'n keen. Mae fe mas o stoc ar hyn o bryd, o dyna sy'n digwydd y fe. Ond, na, keen iawn i gael un o'n nhw. Ti wedi clywed am hwnna o gwbl? O, ti'n cofio'r Lion King stream, ie. Yeah. O'n nhw'n lot o hwyl, lot o rwystredigaeth, ond really dda i pam chi'n gorff, cwpla'r game. So Aladdin decides to enter the pyramid and find his friend. Na, nes I orffen uni llynydd jyst am dechrau swydd wythnos nesaf. Ooh, cool, llongyfarchiadau. Nice. Da iawn. Cool. Wyt ti symud nôl felly i... Efe pen y bont o ti? Fi'n credu oedd ti wedi dweud o blaen. So, ti'n symud nôl adre nawr? Neu...
Whoosh. Gosh. Neu ennill lotri a byw ble bynnag chi eisiau fe. Dyna opsiwn. Yeah, cool. Adre nawr. Oh, nice. Ti cael... Bwyd da dim mwy o microwave meals nawr efe. Ddim fi'n dweud bod ti definitely yn, ond, you know, o'n i'n gwybod pam o'n i yn prif ysgol, oedd y coginio fi yn shambles. So, falle un tîm well. Oh. Yeah, o'n i'n... eitha similar plaen oedd bwyd fi fel, just new potatoes, cig o ryw fath fel cywiar, peas, wedges os o'n i'n teimlo, tiad, weithiau hefyd, hwnna'n ni'n poblogaeth. Caws ar bopeth, achos mae'n hawdd. Yeah. Oedd y metabolism gwell da fi pryd hynny, so, yn gyflymach, so nawr. A fi'n dweud hynny, fi'n bwyta popeth nawr, but fi'n gallu magu lot fwy o bwysau nawr, dyna'r gwahaniaeth. Oh, god. Definitely lol. Bydd Tesco'n gweld steady decrease in y sales fanna. Yeah. Oh gosh. Oh good. Oh, fi'n fach mae popeth yn mynd okay. Good. Ma... Wy. Right, dros hwnna. Yeah. Os fe... Fi'n credu nes ti cwrs debyg i... Owain, nag ti wedi gwneud fel cyfrifiadureg a robot... Like, AI neu rhywbeth, neu roboteg? Suppose mae lot... Ti'n gallu gwneud lot o'r... graddau yna, neu fi wedi just wneud hwnna fyny. Wel... Cofio'r syniad, os ti gyda amser rydd a chi'n ffansi bod yn fel prif, like, editor, achos gallwn ni wneud lot i... Cofio ni gyda'r syniad yna spel yn ôl, ond, yeah, os ych chi eisiau wneud hwnna, Ciaran, byddwn ni werthfawrogi, ond dys dim disgwyl, obviously. Na. Na, mae lot o ffurfiau gwahanol nawr o ran shorts, TikTok, a lot o stuff yna. Fi'n teimlo fel, bydd e'n gret i wneud y stuff yma, ond just i gael, gyda AI. Okay. Falle gallwn ni gael, y chat o Discord rhywbryd, a gallu dangos ni beth yw'r ffyrdd fwyaf economical o ran streamline ni'n gallu defnyddio heb gorfod gweithio rhy galed a effeithiol. Bydd hwnna'n really good. Os ti'n fodlon, bydd hwnna'n ffantastig. Just danfon a link neu rhywbeth, neu syniad, neu beth bynnag. Neu, neidio yn bod a nawn ni roi chi'r things a ti'n gallu wneud ni. Na, fi bod yn really cheeky, Ciaran. Fi'n siŵr bod ti'n super brysur ond, yeah. Ni bendant angen, achos, gosh, ni'n dod fyny at 10 blwyddyn nesa, Awst, fi'n credu 20 rhywbeth, byddwn ni'n dathlu 20 mlynedd ers i ni cychwyn, 10 mlynedd ers i ni cychwyn. So ni eisiau gwneud rhyw fath o dathliad. Ni'n meddwl am syniadau. Fi'n gwybod mae fe'n bell. Dwi ddim yn Awst yma, ond Awst nesa. Ond, yeah. Credu bydd e'n bendant werth wneud rhyw fath o ddigwyddiad a ni'n gallu gwahodd y cyhoedd neu cael fel un o'r syniadau falle yw wneud fel digwyddiad mewn tafarn, set o fyny loads o stuff retro a cael fel band, bydd na cymysgedd o band sy'n chwarae cerddoriaeth, gemau fideo. Gyda hwnna super, extreme nerdfest bydde fe. Ond fi'n credu bydd yn good achos gallen ni wneud bach o fideo o'r holl
stream o fyw y digwyddiad hefyd. Helo, Spice Orange, noswaith da. Dyma ni, yn achub, Jasmine, ddim achub I, just mynd ar date fi'n credu maen nhw fan hyn. Fydd hwnna'n so cool. Ie, a ni'n keen iawn I roi digon o pobl, digon o rybydd, achos ni eisiau gymaint o bobl I ddod a sy'n bosib, o'r gymuned. Right, fi just angen down fo'n neges cyflym. Credu hwn I Okay. Right. Dau feicroffon eich chi'n neud cyfweliad. Ie, fi wastad yn neud cyfweliadau. Ie. Wy. No, chi'n cael... Wff. O, mae hwnna'n... Oi! Yn tricky. Drach ar rhain. Mae hwn... Speedrun strats fan hyn. O! O, fi ddim eisiau fale, fi eisiau... Bwyd! Fi eisiau'r bywyd na, ddo. Oh! Oi! Oh! Ife. Okay. So hwn yw'r... Cyn ni'n agos? Oh, ni'n eitha agos i'r diwedd fan hyn. Defnyddio dy Prime sub I gael access I YnChwarae mewn Dolby Atmos. Yeah. Wel, dyna beth gallwn ni dweud, ond fi ddim yn siŵr os... Mae'n actually... Fi ddim yn credu fy'n digwydd, ond fi'n hoffi'r syniad yna. Oes. So hwnna I ti Spice Orange, os ti ddim di defnyddio'ch Amazon Prime sub, chi'n gwybod ble I wneud nawr. Come on. Chi'n gwybod ni'n werth e, come on. Wy! Nath hwnna brifo fi. Fi'n gallu just dodge nhw. Wei, diolch Spice Orange, waw, diolch. Oh, blip. O, diolch yn fawr Spice Orange am tan ysgrifio. Hwna'n hyfryd. Diolch yn fawr. Amazing. Right. Oh my gosh, mae hwn yn lefel anodd. Mae'n synwyr. Ni'n eitha agos i'r diwedd fan hyn. Aia, baba. Hwy. Right. Trio'r tactic o just redig heibio nhw. Oi! Yeah! Oi me, fe gallwn ni jyst wedi taflu fwy o falau. Okay. Right, sut ni'n neud am amser? Wehey! Ble mae'r dolfi iawn. Diolch yn fawr iawn Spice Orange am tan ysgrifio. Gosh. Ni angen newid y dathlu gaming thing yna nawr. Fi rhaid I Owain dangos fi sut I wneud hwnna. Achos mae hwnna drosodd, ond wnaeth nhw... Beth yw hwnna? Genie? Be chi'n ennill? Ooh, okay, llenwi fyny'r bar yna. Good.
Ti'n nabod y band Celt? Ie. Yeah. O. Wy. Fi wedi clywed am Celt. Ddim yn... Go on, fi'n teimlo mae rhywbeth yn dilyn hwn. Ti'n hoffi'n... Be? Wy. Sorry, fi'n mynd i trio gorffen... O, level o! A wedyn nawn ni siarad am Celt. Wy. Okay, gyflym. Gyflym. Beth? O, dim byd. Hwna mor bloody greulon. Dim byd yna I fi, anyway. Woof. Come on. Right, beth yw hwnna? Aha. Good. Hwna'n mynd I cwmp... O fi... Ti'n werth... Ydy e marw nawr achos... Neu... O, sy'n... Mae wedi cael ei rostio yn y tân. Good. O na. Ni ddim eisiau neud hwnna. Oi. Ti'n yn gadael fi fan hyn nawr. Yn dod nôl. Ei. A I carry dod o hyd I bargains fel... Oh no! Right. I Mae'r. Ti'n nabod y band Celt wedi dod hyd I gopi CD am 20 mae Shopless yn buzzing achos roedd ni'n mynd I dalu 15 ar eBay, dilyn pob yma. I carry dod... fi wrth y modd gyda siopau elusennau, cael bargains, hwnna yw bywyd fi. Just wrth fy modd. Os... Just dim gwell teimlad os na gael bargains shop elusen. O, na. Fi'n ei cawlach o hwn. Come on. What? Dyna... Oh. Pam? Right, nawr. Wedyn. O, di hwnna'n newid e? Neu'r un yma sy'n newid e? Oh, flip. Right. Oedd hwnna wedi cymryd lot rhy hir. Oh, god. Right. Beth sy'n fan hyn? Bara. Na, wrth fy modd. Y problem dy fi yw fi'n hoarder. So... Oh, boss battle. Hoarder sy just... Mae wedi mynd mas, like... So... Oh, damn. Mae gael chat gyda chi wedyn am y hoarder issue. So... Issue mawr sydd dy fi yw dwi'n hoarder, a mae fy wraig yn minimalist. So mae hi'n minimalistaidd iawn. A mae fe'n gallu creu clash. Achos... Dyna reswm mae dy fi rhyw fath o fel man cave achos I gadw ni gyd yn hapus. Ond, ie, mae'n lot o cwestiwn ni yn digwydd pan mae'n dod I, prynu fel CRT monitor a CRT TV bach, dau, gwahanol, yn yr un dydd, bach yn eithafol I ran fwyaf o bobl, ond I fi, oedd e fel, oh my god, mae rhaid fi gael hwn. So, yeah, tricky. Just, mae'n gallu bod yn broblem. Okay. Oh! Canolbwyntio fan hyn. Dyma ni, ail waith. Dim gallu fforddio.
Yeah! Oh! Flip! Yes! Oh! Daro! O na. Ti sy'n gwybod nid dyma'r diwedd. Discogs. Na, beth yw Discogs? Wyt ti di'r Discogs? Na, fi heb. Final battle pawb. Dim bywydau, fi ddim eisiau gwneud continue arall. Really, so fi'n mynd i just canolbwyntio nawr. Neidr. Beth oedd y slowdown na? Beth? O, mae hwnna'n anodd. A falle dyna'r tric yw defnyddio'r parachute syniad. Oh, come on! Oh! Mae slowdown yn ofnadwy, fi ddim yn deall pam. Yn gwybod os taw y game yw e, neu y setting ar y Super NT yma. Beth bynnag yw e, mae fe'n neud yn really bloody anodd. Oh, na! OK, come on nawr, 8 munud, mae hwn yn roi'r pwysau ymlaen nawr. Actually, technically, faint o munud fi bod yn stream am? Ble mae'n dweud? 48 munud, oh actually, 12 munud, ond fi eisiau trio neud e cyn chwarter wedi. Come on. Oes yna input lag gyda'r Super NT? Wel, dalsa fe ddim bod. You know? Ddim really. Na pam oedd e flipping mor drud. You know, tiod, byddwn ni'n synnu. Fi ddim... Fi wedi chwarae hwn fel ar yr CRT. A fi just ben o ddim fel hwn. Chiod, mae hwnna nawr, achos mae yna 2 fel pêl arno fe. Just ridiculous. Dyle fe ddim bod mor araf â hwnna. A mae'n gwneud anodd geso beth i ni nesa. A mae larwm yna ddim yn helpu right nawr. Larwm i ennill. Ww. Wel nawr mae'n super gyflym! OK. Wy. Nawr mae'n araf. I just don't... Mae bach fel gormod o sprites, ond dim ond 2 sydd yna. Oh. Okay. Dwi'n... Dwi wedi wneud e? Mae ddim yn swnio fa fi wedi gorffen e. Mae chi uwchraddio'r SNES gyda 5090. Beth? What? Hwna'n cutscene, surely. You thought you could outwit the most powerful being on Earth? Yeah, well, ti'n dweud hynny, fel, you know, Super NT analog a slow down wild. Yeah, fi'n gwybod, falle. Oh my god, mae'n artist Americanaidd, Japan, you know.
Yeah. Ond dim ond y lefel yna, naeth e really neud... Tiod, o'n ni wedi teimlo fe. Powerful Genie. I have no choice. Your wish is my command, master. Aha, dyma'r trick yn dyw e. Dyma Genie yn re-glyfaru Jafar. Yes, yes, I can feel the absolute power. The universe is mine to command. Wait, what is happening to me? Silly Billy. Oh. Jafar. Rookie. Yn gamgymeriad. Hwna bach yn rough, dwi'n edrych yn bandiau power metal 90au lol. Oh. Okay. Yeah, mae hwnna'n ultimate fel slap yn y wyneb y comment na yn dyw Ciaran, achos like, fi'n gwybod Spice Orange faint, ond I feddwl faint more kind of it's kind of like drud a fel fancy a fel premium product mae analog NT. Fi'n siŵr SD to SNES, mae rhywbeth yn y configuration, falle fi ddim wedi rhoi Europe yn y Super NT, fi wedi rhoi US, mae rhywbeth ddim yn iawn fan hyn, ond erbyn a Awr Retro nesa, nawn ni bendant datrys e cyn dechrau'r stream. So yeah. Gobeithio ddim yn rhy boenus, jyst am y lefel olaf o'na I wylio. Ond ie, wedi gorffen y gêm cyn chwarter wedi, hapus iawn dy hwnna. Un arall yn y banc. Danfon e draw I YouTube nawr, a mwy o Awr Retro. Wedi cwblhau sialens, hapus, hapus, hapus. O, Sultan bach. Looks like we need a new law. From this day forward, the princess may marry whomever she chooses. Thank you, father. O ddim wylio, just bach o shame I chi. Yeah! Yeah, mate, just call me Al. Mae'n digwydd fel yna weithiau. Gosh. This is wonderful. Come over here, guys. Big group hug. Now I'm out of here. Look out, world. Here I come. Nice. O, fi'n fach o ddim ffain. Bydd yn ffain ar YouTube hefyd. Dyl ni ddim wedi gymaint o fuss. Just pixel perfect. Pixel perfectionism. Na, mae'n nice gallu chwarae ar y controller greiddiol o. Tiod, fi yn fussy fel na, mae'n drist, ond fi yn hoffi chwarae ar... Mae jyst yn teimlo'n iawn. Mae'n gwybod cliché iawn, ond dim ots. Dyna sut mae'n teimlo. Mi fwy mwy stream, dwi ddim yn cael llawer draffit o'r hyd stuff fel arfer. Okay. O, chi'n siarad am vinyls o stuff cerddoriaeth vinyl. Object staff. Fi ddim gwybod os type joke yw hwnna, ond surely hwnna ddim yn enw rhywun. Okay. Falle bod e. Ond weithiau fi'n gwybod mae pobl sy'n neud credits o video games, ond mae yna tueddiad I roi fel enwau ffug a neud jokes a stuff, so sa'n gwybod falle dwi ddim, falle bod e. Dyna ni. A whole new world I gorffen heddiw. Hyfryd. Scroll staff. Nice. Lovely. So yeah. Oedd honna gymaint yn haws. Yeah, dyna beth o'n i'n meddwl Ciaran, o'n I ddim eisiau dweud y mas yn uchel, ond yeah. Oedd y gêm yna gymaint yn haws na fersiwn Mega Drive. Like, literally, bydoedd o wahaniaeth. Mae just angredadwy. Ond ie, mae rhywbeth eitha special am gemau 16-bit Disney. So, awn ni weld. Fi eisiau trio wneud o bryd I gilydd, mynd nôl. Ti wedi gweld y llais? Yeah, mae'n really dda. Ragsy nôl arno fe sy'n cool, achos oedd e'n The Voice greiddiol yn Saesneg, a mae fi wedi dechrau dysgu Cymraeg sy'n wych. Really cool.
So dyna ni. Dyna oedd Aladdin ar yr SNES. Just achos ni'n gallu, ni'n mynd i gwrando fe right i'r diwedd. Just i gweld os, you know, ti beth yn gwybod. Mae fel aros tan diwedd y ffilm a'r credits i gyd, just i gweld os oes yna rhyw Easter egg neu rhywbeth diddorol yn digwydd. So dyna ni'n neud nawr. T-News Gwynedd Doppelganger. O, wel, diolch yn fawr. Byddwn ni hoffi gallu canu fel News Gwynedd. Ond na, mae fe'n... na, diolch yn fawr. Right, the end. A dyn nhw jyst yn gorffen yn nawr fel os rhaid i chi... You and me. Oh. Wow. Hyfryd. Just a hyd a lledrith Disney. Gosh. Fi wedi prynu VHS's ddiweddar. So tu ôl i fi, actually dangos ti hwn just cyn gorffen y stream. Pa'n cwmpo. Cyn i fi torri popeth. Dangos chi rai fi'n credu sy'n eithaf diddorol. Just cwbl heddiw, a wneud dangos chi cwbl eraill tro nesa. Ond... so... newid yna. So, da iawn SNES, Aladdin. Chi wedi bod yn gêm dda. Hen ddyn gyda'i dapiau VHS. Ie, fi'n gwybod, mae'n drist, ond I don't care. Plant fi fel chi'n mynd trwy midlife crisis, a fi fel, don't care. Dim ots o fi. Anyway, so, just i gorffen y stream. Mae dangos i fi... Wel, fi ddim yn credu. Ond, gaf fi dangos i chi nawr. So, classics. Did you gweld hwnna? Matrix. Mae just yn edrych yn lovely. Matrix. Batman and Robin. Just, come on. Yr un gyda George Clooney. Ti methu cael VHS heb... casglu'r VHS heb Jurassic Park. Right? Just pam lai. Hwn yn un diddorol. Super Mario World. Oedd na cartoon. Syniad yw, o'n i'n mynd i gael nhw chwarae yn y cefndir, ond o'n i ddim yn gallu cael ei weithio. So mae'r person oedd wedi gwerthu fideo combi player i fi, mynd i danfon fi'r instructions. Dyle fe di roi i fi ar y pryd, ond nath e ddim. Edrych ar hwn, Masters of the Universe, gyda Dolph Lundgren. Fe dyna beth i'n galw fe'n? Dolph Lundgren. Dyna ni. Master of the Universe. Hwnna'n just ni'n rubbish. Fe nes i pigo fyny ar diwedd ar damwain Hercules. Ond, yeah, so mae dy fi cwpl o rai eraill fel Babe, Ace Ventura Pet Detective, Homeward Bound, ond, yeah. Anyway, na i roi nhw heibio nawr. A gorffen y stream. Ond fi'n keen i gweld nhw actually'n gweithio. Cos ni wedi cyrraedd y pwynt na. So, dyma ni am heddiw. Diolch Spice Orange am dan ysgrifio heddiw. Diolch Kieran. Yeah, please, os ti'n gallu danfon fi unrhyw cyngor ynglyn â creu fwy o cynnwys yn hawdd, streamlined, neu os ydych chi eisiau gwirfoddoli i wneud, mae wastad breichiau agored i ti i wneud hynny. Ond Cymraeg, obviously. Just danfon ni links neu syniadau ar Discord. Bydd hwnna'n ffantastig. Rhaid fi mynd nawr, pob hwyl. Gweld chi'n y stream nesa. O'ch chi'n nabod y can hwnna o DuckTales. Anyway, pob hwyl. Gweld chi'n y stream nesa. Hwyl fawr. Ta-ra, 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 ta-ra.